Iyo ikan buang ka dalam padi. Kini ko iduik di dunia batambah sansai. Kalau lah urang oi kanduang takuik jo bini. Nah, ni ko carito-carito urang yo lah gawat. Lah yo panjang umua kalau tak tipu. Ni ka pai ka rumah Uda lah sakali. Anak-anak info-info nan ditarimo. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Eh, Uda, mah. Masuak Da, masuak Da. Eh, untuang. Ma Mak ka tadi? Mak ka balakang. Duduaklah, Da. Ba Mak lai sehat-sehat? Amak sehat, sudah sumbayang tak ko? Dah dari surau tu, bagolek mungkin ka balakang. Abak tadi? Cari-cari apo? Abak dah tanyo, tapi abak dah lamo ni, ah, udahlah, ndak lupo ingatan. Uda pe damam. Ambo tu nan ambo ragu tu tadi. Banyak barita nan ambo danga dah. Uda kini ko jo bini Uda. Ah, jo kecek bini tu dah paturuikan. Da, baok iko Da, japuik iko Da. Itu Da, untuak pangipeh padi, kan a gunonyo baok tu. Jadi itu pangipeh padi tu lah di siko dari dulu. Kok senenio manyabik di sinan? Urang mampakecekan bini den. Kalau itu ndak urang tu Da. Jaleh bana inyo panyabik pangipeh padi. Apo ndak baok lah lamari buruak nan punyo amak tu, tinggalan tu, tinggalan amak tu, lamari tu, baok sado alat. Eh, nan padi nan balambuik patang 2 hari yang lewat, bara karuang bateh? Padi nan patang 34 karuang mah. Lai 34 karuang dapek. Lai dapek 34. Lai. Wah, ko tu guno tu Da. Kalau nan padi tu Da, ado lakang tu mah, agak apo stek ambo jua, bisuak tu ngopi dulu dapek lakang. Dikaluaan patigaan, dilambuik jadian ka bareh salabiahnyo jua yo. Ah, ko beko agiah pitih ka ambo. Baa cek Da? Dikaluaan patigaan, tu dijadian bareh agak barapo karuang, beko salabiahnyo jua. Sabab amak mangecek jo ambo, pitih anu lah malambuik mah, Yuang. Ang simpanlah pitih, ambo kan manyimpan pitihnyo suruah di amak. Uda batea se mah Da. Itu ndak amak nan nyuruah. Iko pasti bini Uda lo nan mangecek. Oh, jua padi tu, ambiak, jua padi tu. Ndak ado doh Da. Amak sabanta ko se amak mangecek ka ambo. Amak manyuruah. Oke lah Da. Ambo jua, kaluan patigaan, ambo jua. Ambo agiah pitih ka Uda. Oke lah. Pitih ka pitih Da. Tu tanah yang di baliak sawah parik patang ko. Kan lah sudah bajua mah. Alah babagi duo awak mah. Iyo. Anam pitih nan jatah Uda tu ka ma pai, eh? Ka ma pai pitih Uda tu? Lah ndak bini Uda jatah ambo lun ado nan ambo ambiak. Ambo di siko ko sabagai ni mamak kapalo warih. Saluruah arato kaum nan bajua-bajua, ambo mambacik pitih sabagai ni mamak. Jadi beko ko alang kapalang, baralek-baralek, sangketo di rumah tu pitih tu diambiakan. Dan anu lo parasaan kau ka untuak ka bini den. Bini den tu salayang dek den tu nyo. Oh, babuah durian patang nyo baok ka rumah. Ciek, babuah lo manggih nyo baok lo ka rumah. Itulah sifat padusi, bah. Tapi kalau pitih den tahan, ndak bisa den lapeh-lapeh ka inyo. Ndak yakin ambo tu Da. Urang lah mangecek sado. Oh, ndak, nan jo bali ko patang tu mah. Uda batua jo ko. Patang ko lah buek paga lo. Ko pitih. Patang tu alah babuek lo nan dasar nan bawah tu. Ko pitih. Pitih dari ma, nan jo bali ko patang tu. Atu ambo bagi pitih, pitih gaji ambo tu mah. Anyo ka maambiak anu lo, ciek lah ka kompor gas ko, ka nyo bali, patang bali lah. Ndak ado pitih pusako nan ambo agiah ka inyo, jan tanang se lah kau. Uda tanang-tanang jo. Tibo Uda ndak tuiti isuak, tibo ndak bakureh Uda bisuak, tibo ndak ado pitih Uda, Uda mangadu jo ka adiak Uda nan buruak ko, mangadu jo ka urang lain ko. Salamo ko baa Uda. Bisuak sanu baralek, baranak pisang. Dari ma pitih, ndak dari sinan pitih. Nyampang lo awak beko mangalo anak pisang baralek sagalo macam dari sinan di pitih. Uda kan lamak kecek. Uda dek mamak nan jaleh tahu bara pitih masuak ka bank, itu nan kau tanyo ka den, bara pitih masuak Da. Adi jaleh bara masuak, bara kalau itu nan kau tanyo ka den. Jan picayo lo kecek-kecek urang bini. Bini den tu den lajang bisa tu. Cubo Da. Anu nak ka mancaliak bara pitih Uda di bank, itu hak Uda. Tapi nan arato. Harus salah kau tu mah. Ndak, ambo ndak. Tamasuak hak kau tu pitih-pitih pusako, bukan pitih pribadi den. Pitih pusako harus tahu, bara tanah tajua sakian pitih, bara padi nak sakian pitih, harus tahu kau. Harus tahu kau model tu. Ndak itu nan ambo kecek gitu. Itu antaro awak barek kakak, Da. Iya. Tapi antaro Uda jo bini Uda, Uda tarorong sado alah, Da, tadorong kasiah. Harus ado Uda babiliak kaciak. Biliak kaciak tu maksud ambo, Uda simpan di rumah gadang, Da. Uda simpan jo adiak Uda nan buruak ko, Da. Nyompang ko sani Uda sakik, Uda damam. Ambo tahu, Da, sakik sabulan Uda ndak bakureh, Da. Danga Uda lo. Sakik Uda sabulan ndak bakureh, nan bini Uda tu lah kasa. Itu cek tatangga, Da. Damam Uda nyo suruah jo Uda pai bakarajo. Sakik kapalo Uda nyo suruah bakarajo. Ndak buliah Uda lalok-lalok dinyo, Da. Itu katiko Uda kuek. Katiko Uda kuek, nan inyo bisa den atur, den maatur, den mambiayai iduiknyo, den buekannyo rumah, den agiahnyo. Kalau inyo den manguasai tu mah, jan ragu lah kau lai. Ndak ka tambah pitih bucu siko dinyo. Ndak kau tanyo den alah minum ndak minum, eh. Ka barah mangecek mereko sakali den ka rumah urang gaeknyo. Jadi tu minum. Basolah den minum teh. Lin. Ndak kau salah maambiak ka lakang saketek, ambiak mangalu suruah. Ayolah. Oh, ambiak salah saketek. Raso-raso. Tolong Uda kecek, tolong Uda pikia dek pitih tu. Ambo bukan dek babaa, ambo dek sayang jo Uda. Nasib Uda lah gaek tu bisuak, kuah, kuah. Ambiaklah, ambiaklah pitih tu ah. Sakali-sakali wak ka manggaek nak nyo tanyo, wak, arato pusako nak nyo tanyo. Lah minum Da, minum Da kopi Da, bitu kan. Otak adik pun antah. Padahal pitih baruruan dek nyo tu. Bandaro pun antah bautang. Alah, aia putiah tu mah. Kalau di rumah urang gaek ko minum aia putiah, manih jo taraso. Ah, raso aia zam-zam dak, Da? Kadang-kadang cek buah patali tu Uda tu ah. Tolong Uda jago pitih Uda tu, jan sampai tarorong bana ka bini Uda tu salahnyo. Nan Atau ka pai ka ma rencana lai? Den ka pai ka ateh cek lu ah. Den rencana kan ka rumah Uda tadi, kini Uda lah ado siko, Si anu, nah, nyo kan nyo maambiak sawah tadi tu. Jadi, ambo tanyo lah kalau nyo bayaan baliak. Di wak tantu lo beko bara panen, bara masak beko, ambo tanyo lah nyo ka ateh lo. Iyolah. Da, kecek ka bini Uda tu, parak durian tu jan digaduah, Da. Jan digaduah, Da. Abih sado alah, Da. Biasolah ambo maatur inyo beko. Yo, Uda maatur anak den, baa. Tu dak hak inyo, Da. Uda buliah maambiak, Iyolah, inyo ndak, Da. Kalau Uda buliah abih dah, sudah lah bisa lah. Tapi nan inyo ndak bisa doh, Da. Dia bakuaso rumah mintuo ko. Ambo ka ateh, Bang. Iyolah. Da. Ko tulisan sia? Tulisan apo? Tulisan kau kadang-kadang nanti ndak nampak di mato mo, Da. Da, apo, Da? Iko ko mah, Da. Beko, Da. Padi nan urang-urang tu kan ado namo nan bararang-rarang, Da. Beko kan nyo nunggu, Pak. Jadi beko kalau tibonyo beko, Uda agiah se tando-tando di spidol se. Jadi, ma nan iko, ma nan kiri, ma nan si Malin. Pokoknyo, manyalang kau pai, kau tando lu, kau bia namo sinan di karuang tu. Jadi, beko ambo tinggakan se lai. Iko mah, Da, ambo kini ko mah, Da, oh, ka pai ka kantua lurah sabanta deh. Manga ka kantua lurah? Ado PKK, arisan PKK, Da, ko kan ketua Pokja duo. Kau sabananyo banyak urusan kau. Ancak lah banyak urusan. PKK lah, PKK lah. Aduh, urusan tadi di kelurahan kau. Itu ka manga ambo lai, Da. Karajo di rumah salasai, Da. Sumur, dapur, kasur, salasai, Da. Organisasi paralu, Da. Iyo, ado rancak mah, Uda sabagai apo kan? Batua tu mah, organisasi. Ambo lah urang organisasi lo mah. Tu ado, Da, lai. Tahu tu mah urang organisasi lo mah. Tapi ado sayang saketek. Apo? Ambo iko ambo caliak-caliak kini apo yang ado di rumah ko ndak ado nan basobok, ndak bocek je lah dami. Ndak ado nan basobok, ndak bocek lah, pakake-pakake ambo ndak ado nan basobok, ndak bocek. Jadi ndak tantu arah ka ambo karajoan, cangku ambo ndak ado, gargaji ambo ndak ado, apo dah ka ambo karajoan lai. Gargaji Uda tu lakang di bawah janjang tu mah. Bawah janjang mah, caliak lah dek kau mah, jadi mah, di bawah janjang mah. Gargaji di bawah janjang, cangkua di dakek apo tu, andai ambo ndak itu lo karajo, banyak karajo ambo ni mah, Da. Ambo karajo mamasak sagalonyo. Ini cari salah gargaji Uda balakang, ah, tu, Iyo. Ah, tu. Iyo, ndak masalah, eh. Ambo dek curiga ko. Nah, Uda curiga. Uda curiga, Uda kambo Uda curiga. Mungkin kau, kau curiga. Jaleh kau bini ambo mah. Tu curiga lo ambo kau. Berarti ndak rumah tangga awak namo itu doh. Ah, tu baa, ilang-ilang tu baa, ilang. Indak, kebetulan ambo ka kamari ko, ah. Basobok dek ambo, bini kakak kau tu. Basobok dek ambo, basisiran dek ambo nyo. Dari siko nyo? Iyo. Eh, kalau inyo Uda samo tahu je lah. Inyo nan di rumah ko, Da, punyo inyo je sado alah mah, Da. Itu dah. Ndak ado permisi-permisi doa nan ka nyo baok dari siko. Ah, laki nan punyo, tahu Da. Itu nan bakecekan ka kau. Inyo mambawa masin potong. Nampak dek ambo basalisiah jalan lah jo ambo. Masin potong Uda tu? Iyo, ndak nyo sapo ambo doh. Ndak ado tanyo nyo. Itu ndak tantu kok nyo salah, kok nyo marantah lo ka ambo, nyo maga lo ka ambo. Jadi bini kakak kau. Nampak dek ambo nyo mambawa masin potong tu. Lai tahu kau tu? Eh, lah nyo baok lo masin potong ni, kalera. Ndak lai tahu kau? Ndak tahu doh nyo. Masin potong tu, ambo nan mambali tu mah. Ndak bali ngecek tu doh. Kalera kau tu. Iyo, Uda ambo tu, Da, inyo dek nyo paturuik se sado alahnyo bininyo tu. Tapi baa ka baa, Da, inyo tu lain tegas tu. Tapi cuman mungkin katiko itu nyo nak minta izin lo itu tu nyo. Iyo, cubolah ka kecek, ka lecek tu, Tek. Jan talalu bana bini Uda di rumah anggaik ko lah, Da, yo. Beko tasingguang lo laki mo dek nyo, yo. Da, kalau Uda ambo tu, Da, indak mode itu nyo bini tu nan salah, jan Uda ambo lo Uda pasalahan. Bini tu nan salah, Uda ambo tu baa inyo, baa ka baa manenggang parasaan dunsanak, manenggang parasaan bini, wajar tu nyo. Kan bini tu nan kurang aja, nan sagalo ka dibaok tu ka tampek awak. Indak, beko acok-acok nan nyo takah itu, beko jo lecet-lecet tu batampa lai. Eh, nah, itu dah boleh tu. Dunsanak ambo bando Uda tu mah. Iyo, mak rumah ambo tu mah, laki kakak bini mo mah. Tapi, nyo ndak mau maja bini, eh. Nyo takuik di bini, eh. Jadi ambo lah kau. Mano ka ambo kumarang kek? Apo nan bawa dari siko kumarang kek ambo? Ambo prinsip iduik ambo leleh lah kau. Kalau di rumah rang gaek, kalau indak ka manambah, jan mangurangi. Iko lecek bini dah tatur, eh. Yo, sipat bini tu nan kurang aja. Kalau ambo mah pernah ambo maambiak ka mamintuo. Mamintuo tu kalau ndak nyagiah dunsanak Uda, ndak ka pernah ambo doh, Da. Maka magiah ambo ka urang gaek tu mah. Ah, iyo kan itu dek ambo katuju bana dek urang gaek ambo, kau bini ambo. Kau iso nan elok. Kalau Uda ambo tu lecet tu baa lo lah. Bini tu sarakah. Ah, itu kecek ke nyo. Ado cuaco nan mau kecek beko, kok cubo ambo sakali lai, kok nak bini-bini tu batampa. Yo, ndak baa doh. Ado kau tu? Kok bini dah tampa, ndak asal kakak ambo jan dah berangan. Kakak ambo tu kakak ciek itu, kakak ambo laki tu nyo dah. Ndak tantu dah ambo doh. Dia ciek, dia kakak kau, dia sakarek kakak kau. Masing-masing tu beko minta liak. Ah, japuik lah kau, kau. Yo, minta kau dah. Beko samalam-malam jadi japuik tabo dah kau macam tu. Ini dah. Sin nyo. Beko lah nyo. Kau minta mano sanak ambo tu beko. Yo, ambo mali mandai nyo mali dah ciek tu mah. Mambao-mambao tu. Ambo ndak lengkap permisi dah, maka tu inyo tu. Yolah, caliak dah buku tu, ambo pai lah. Yolah, yolah, buku ah, yolah. Pailah kau lai. Eh. Kau mamak bandaro kau. Pulang marasiah rumah, malecet. Oh, ambo ka pai ka rumah tuan ambo, malecet kan kakak ambo, kakak ambo. Ha. Ah, sudah tu, ambo ka pai mancari. Ambo bacakak jo laki ambo, dek, gara-gara bini lecet tu. Ha. Ladiang nyo baok. Ko nak ladiang ambo ko? Ko, eh, ambo mah. Ladiang nyo baok, cangkua nyo baok, masin potong rumpuik nyo baok. Lah rusak masin tu. Ondeh mati lah ambo. Rusak. Pas tu pakai iko sajo tadi deh. Rusak lo masin tu? Rusak. Ondeh, iyolah. Lah bacakak, tambah bacakak ambo jo laki ambo. Eboh lego pagai ambo jo laki ambo. Tadi dek bandaro, ah, laki ambo tu, ah, kau japuik samalam-malam ari juo masin potong rumpuik. Itu pambalian ambo, indak pambalian lecet. Indak kurang aja dia, indak mangecek ka ambo maminjam saketek alah doh. Inyo, inyo punyo. Ondeh. Yo, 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 bana ipa ndak tahu dek untuang, ipa ndak tahu tak. Iyolah, baduit ka rumah. Apo, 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 ladiang tu, yo? Ah, kan yo ladiang, apo, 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 apo. Ambiak sajo rumah ambo. Apo lo tu? Jadi ambo punyo tu mah. Daro ko piti, tapi ado lagi piti urang apo? Nan gratis. Dah. Eh, dah. Baa lah carito ni ko dah. Kan iyo jo kecek den ka Uda tu, ah. Lah terbukti a nan den kecek ka Uda tadi tu mah dah. Batua sado alah dah. Sasak manga, manga kau. Ah, den bacakak jo laki den dah, dek gara-gara bini Uda tu. Manganyo. Dah. Iko ladiang ah, nyo baok di rumah. Iko sapu, indak Uda balian nyo sapu. Sabanyak tu piti indak balian sapu. Tadi tu masin rumpuik punyo Malintang lah nyo arak kamari. Basobok dek nyo bandaro tadi. Jadi, ado urang manyabik rumpuik tadi tu, masin sia nyo pakai tu? Masin aden, Da, masin Malintang, Da. Basobok den jo bandaro tadi, masin tu lah rusak, malah kato, tu lah cakak lah dia Uda, ko cau lagi. Kadang-kadang den jo bini den ko susah, susah mangecek. Masin rumpuik urang sumando den nyo baok. Iyo, Da. Deh, dia rame-rame, ma bini Uda tu? Ndak ka mangecek den nyo. Paja ko bantuak tu rancak parangai co kalera. Kalau itu iyo berang den tu mah. Ah, berang, Da. Masin rumpuik urang mando. Iyo, Malintang nyo baok. Malintang, Da, lah rusak lo, Da. Keceknyo tadi nyo seyo keceknyo. Kan nyo baduto se. Kalau basio tu mintak pitih ka Uda, ndak? Itu den kecek bagai-bagai aka untuak pangaluan pitih ka Uda. Ndak, ndak ka mangecek. Apo den kecek simpan pitih Uda tu jo den. Ndak, bialah, apolah kau pulang lah, tu urusan den tu mah. Yo masin tu, Da. Jadi, beko den nonton kau. Kecek laki den mah, Da. Masin tu samalam-malam ari harus den baok. Ha. Ambiak, ambiak salah sinan, nah, keceknyo nyo sio tadi tu mah. Ambiak salah sinan, nah, ambiak salah. Rusak, rusak. Ah, ni kan dikecek ka Malintang, masin tu rusak. Astagfirullah, rusak. Rusak bandaro mangecek tak. Nan jaleh kini ko, Da, tolong amanah. Tolong salamatkan rumah tangga di Uda ko, Da. Pakau, pakau, tak. Bela, bela, kau pulang, bela, bela. Uda pelokan masin tu, mintak tolong ambo ka Uda. Jadi, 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 bela, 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 kau pulang lo. Nan banyak nan ka duduak, bela, bela, pulang lo. Sapu-sapu lidi nyo baok tadi punyo ambo. Bela, bela, pulang, pulang lo. Lameh den bajago mah. Kok mode iko bini ko lah parah. Kasadonyo baok punyo urang gaek den. Lo. Ah, kau di ma? Senam, senam, abak kau senam. Abak kau senam. Senam, senam. Iko masin potong rumpuik sia ko? Jelek. Di kau lah. Di urang sumando den punyo laki si Mimi punyo tu lah rusak. Kau sio urang untuak lah rusak. Pulang kau lah, pulang kau. Jadi sia kau, kau punyo urang gaek kasado, sapu ka baok, masin potong rumpuik ka baok, durian babuah ka baok, kasado ka baok. Apo ndak sadang pitih nan agiah ka kau? Baa parangai kau tak mau tarubah kau ketek. Pulang kau lah, pulang kau lah. Lamir, pulang salah. Pulang, pulang aja, pulang. Lah, lah tarang ado kau pulang.